Avek nom Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans, Al-Kitab e Al-Hikma, san ki demann zot okenn reward. Alor ki mo reward, li zis depi Allah, Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans, le liv, lekritir e lasazes. Azordi, mo pou expoz enn mo, enn mo selon Al-Quran, le mo sunna, le mo sunnat selon Al-Quran. Eski ena le mo sunna dan Al-Quran? Wi, tre sertennman, ena le mo sunna dan Al-Quran, klerman, enn douzenn plas, le mo sunna, li aparet dan tou so bann form, le mo sunna ki mo pou vinn montre zot. Me touletan, nou finn trouve ki bann islamis e bann islamis toultan finn fer nou krwar ki sunna se enn lot seri de lalwa ki Profet Muhammad finn amene kom so bann tradision, e bannla finn vinn inpoz sa lor nou. Par santenn e mem par milie de lalwa ki zot finn inpoze lor nou. Donk, kifer mo pe kontign expoz mesaz de laverite an tout klarte, mem isi a Moris, alor ki nou trouve lamazorite, zot pa pe oule swiv e aksepte laverite, kan laverite pe vinn ver zot. Parski seki nou pe vinn expoze, nou pe vinn expoz klerman Allah so bann ayat. Kouma mo ti deza donn zot lexanp, donk, fer koumsi zot enn lerwa oubien larenn, alor ki zot ena enn sato, zot ena enn sato, e finn ena enn group finn fer konplo, finn retir zot dan zot sato. Answit, ena bann dimoun finn vini, bannla pe fer 50 lapriyer par zour, e pe fer tou bann kalite ritiel dan zot sato, e pe fer donasion par milion e de milion de donasion toulezour. Me, enn dimoun finn vini, li, li finn fer zefor, li finn fer bann ti zefor selon bann ti mwayin ki li ena pou retourn lerwa e larenn dan so sato. Kan lerwa e larenn pou retourn dan so sato, premie konsiderasion kisannla ki li pou konsidere, li pou konsider selwi ki finn fer sa bann ti zefor la pou fer li retourn dan so sato. E parey koumsa mem mo pe dir zot, retourn Allah propriyeter so din. Aret fer biznes lor Allah so nom. Se Allah propriyeter so din, mo pe dir zot, tou sa bann ritiel ki zot pe fer, 50 lapriyer, tou sa, li pou tonbe dan delo. Ne rendez pas vaines vos actions, dan Koran dir, ne rendez pas vaines vos actions. Alor ki nou pe invit zot ver retourn Allah, vre lezislater so din, lezislater lesiel ek later. Se sa, zefor ki nou pe fer isi a Moris. Malgre ki nou finn trouve, ki nou finn gagn rebelion partou, dan tou sistem, dan tou so form. Si li pa ti konsern Allah wahdahu, lontan mo kit zot gete ki zot pe anvi al fer, seki zot anvi fer, zot fer. Zot gete kouma zot anvi marse lor later, zot marse. Me la, zot pe zwe avek Allah so din. Mo pe fer zefor, mwa, mo pe defann Allah so din pou retourn li dan so orizinal. Dan so orizinal, zot pou trouve li tre kler e li bien fasil pou konpran seki bannla finn fer, finn konplik Allah so din, finn azout de lalwa, de santenn e de milie de lalwa. Koman se fetil ki bannla, zot pe gagn gro lape, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000 par mwa, plis bann lezot faver ankor zot pe gagne, me sa mo sunnat dan Koran la, zame zot finn montre zot. Zame zot finn expoz devan bann dimoun, kouma mo pou vinn expoze. Mo finn fer mo zefor pou pas mesaz avek tout klarte, avek lasazes. Mo finn fer mo zefor, mwa, antan ki, kouma nou dir, mo seve ankor nwar, mo finn koz avek bann dimoun ki zot seve finn vinn blan, kouma dir zanfan. Mo pe koz avek zot kouma dir zanfan. Mo pe dir zot, retourn Allah propriyeter so din. Tou sa bann aksion ki zot pe fer ritiel la, zot parey kouma sa bann dimoun ki dan sato ki mo'nn donn zot lexanp la, pe fer 50 ritiel par zour, me zot pa pe retourn Allah propriyeter so din. Zot pa pe retourn, e isi mo pe vinn montre zot semin kler, semin ki zot pou gagn lagreman d'Allah, satisfaksion Allah direk. E insi mo pe vinn expoz zot tou bann misconception ki bannla finn amene, dan tou fason bannla finn sanz Allah so din konpletman, A ziska Z. Finn met enn lot din, e sa din la finn dikte par Shaitan, par lennmi Allah, from start to finish. Zot pou trouve okenn size bannla pa finn kapav donn nou eklersisman. Mo finn poz zot kestion lor size lor talak. Kouma divors selon Al-Quran. Me la, mo pou vini, mo pou vinn explik zot mem maryaz, maryaz, nika, maryaz. bann fondasion selon Al-Quran. Ou trouve bannla finn sanz bann mo, finn twisted, ki ou pe trouve, zot pa pou kapav vinn explik zot okenn size. E nou, kan nou pe vinn, nou pe pran Koran, nou pe expoz li klerman, e nou pe vinn montre zot bann ayat la klerman devan zot lor lekran. Mintnan, nou pou vinn expoz zot klerman devan zot lor lekran, pou ki zot trouv bann referans la, e nou souligne osi bann mo arab la, zot trouv li klerman kot finn ekrir bann mo la, lemo sunna. Kan mo pe dir zot sunna, li aparet enn douzenn plas dan Al-Quran, ki vwala bann referans la. Nou pou trouve dan Quran, ena seki nou apel sunnat Allah. Mo pou montre zot text la arab, sunnat Allah. Sa mo la, bannla finn kasiet, zame zot finn tande. Ena dimoun finn al dan bann masjid, zot finn ale, ziska zot seve finn vinn blan, zame zot finn tann bannla vinn koz konsernan sunnat Allah. E sa mo la ena dan Koran. Get mo finn donn zot sink referans dan Koran ki mo pou montre zot text arab la, e nou pou donn zot tradiksion, nou pou vinn montre zot ki Allah pe dir konsernan so sunnat. Nou trouv ena sunnat Allah, nou trouv ena sunnat al-awwalin, bann sunnat de bann ansien. Apre, ena sunnat avan Profet Muhammad pa finn sanze. Donk, seki bannla finn rod fer nou krwar ki ena enn sunna Muhammad. Donk, Allah ti bizin dir dimoun, "Ittabi'u sunnat Muhammad." Swiv sunnat Profet Muhammad. Me mo pou montre zot komie bann mo ki bannla finn twisted. Zot finn sanze pou met zot idol. Zot kone ki zot bannla pe mete? Zot finn met enn bann idol asosie ansam avek Allah san ki zot mem kone. Zot finn met bann idol dan tou bann form. Mo finn dir zot, mo finn explik zot. Shaytan, so trik li, li bizin met enn kikenn egal avek Allah. Si li pou rod fer dimoun met li egal avek Allah, li trouve 90% dimoun pou fini trouve ki, pou fini detekte ki se enn mansonz, me ki li pou fer, sinp. Li pran Allah so bann serviter, li met li egal avek Allah. Li parey sa. Li pran Profet Isa, dan ka de Christianity. Isi, nou pou trouve bann, zot finn pran mem Profet Muhammad, dan ka isi, bann islamis, zot met li egal. E osi, mo pou vinn montre zot, mo pou fer enn lot video, eski nou kapav pran autre ki Allah kom sours de lwa? Sa osi, li vinn enn ilah. Si nou pran enn lot sours de lwa ki seki nou apel revelasion, zot finn pran bann lezot liv kom bann ilah. Sa mo pou montre zot dan enn lot video, enn expoze kler, eski nou kapav pran enn lot ki Allah kom sours de lwa. La, nou pe trouve ki dan Koran, pena okenn plas ki Allah pe ordonn nou pou swiv autre ki sunnat Allah. Lemo sunnat Allah, tou dernieman, mo ti montre zot enn video hadis. Lemo hadis, Allah servi zis pou hadis. Wallah nazzala ahsanul hadis. Allah ki desann, finn revel pli zoli hadis. E sa video la, zot kapav get li online. Donk, mo pe kontign expoz klerman e mo osi, mo pe trouve ki mo pou bizin al fer zefor dan bann lezot pei pou pas mesaz Allah Wahid, pou fer zefor ki retourn Allah propriyeter so din lor sirfas later. Donk, sa zefor la, mwa, mo pe fer dan mwa, mo kote, koumsi seki zot, zot pe fer, se koumsi zot, zot pe zwe match foutbol dan kwin semin, zot pe met gol, e mwa, mo pe vini, mo dir zot, mwa, nou ale, mo amenn zot bat enn penalti, fer zot gagn Koup di Mond. Fer zot bat enn penalti, skore, met gol, gagn Koup di Mond, zot dir non. Zot pa pou al gagn Koup di Mond, zot pou al zwe dan kwin lari met bann gol. Finalman, letan zot pou al kot Allah, zot pou trouv zot gol pa pe konte, parski zot finn fer santaz avek Allah. Zot pa finn retourn Allah propriyeter so din, zot finn met lobstak dan Allah so semin. Zot finn met lorgey, pena pou met lorgey ladan. Pena pou met lorgey ladan. Kouma mo finn dir, seki mo pe dir zot aksepte. Mo pe dir zot aksepte Allah so din. Mo pe dir zot aksepte Allah so bann ayat, so bann houkoum. Retourn Allah propriyeter so din. Retourn so din dan orizinal. Mintnan, nou al get dan Koran. Eski ena lemo sunna dan Al-Koran? Nou al get enn kou dan Al-Koran. Vwala, premie referans, sapit 33, verse nimero 38. Sapit 33, verse nimero 38, mo pou montre zot. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. Nou pe trouve ki pena okenn, lor profet, pena okenn difikilte ki finn inpoze, farada Allah, seki Allah finn fer fard, farada Allah lor li. Get isi, mo montre zot la, get sa text la, vwala. Sunnat Allah, zot pe trouv li la. في الذين خلوا من قبل. Sunnat Allah, seki finn ena depi avan, depi qablu. وكان أمر الله قدرا مقدورا. Donk, la, mo finn montre zot klerman lor lekran. Mo finn montre zot klerman lor lekran lemo sunnat Allah. Mo soulign ankor enn fwa lemo sunnat Allah. Sa mo la, zame bann la finn montre zot. Isi, mwa, mo pe montre zot dan Koran, ena lemo sunna, se sunnat Allah. Se sunnat Allah ki ena dan Koran, ki bann la finn kasiet. Mo finn donn zot enn referans. Eski ena ankor lezot referans? Nou get enn kou. Vwasi deziem referans ki mo pe vinn prouv zot klerman lor lekran, kot mansionn lemo sunna, sunnat Allah, sunnat Allah. Mo soulign li pou zot, hein. Mo soulign li pou zot. Vwala, lemo sunnat, sunnat Allah. Vwala, sunnat Allah. في الذي خلوا من قبل, seki finn veki avan. Avan, ولن تجد لسنة الله تبديلا. So pa pou trouv dan Allah so sunna, ena bann sanzman. ولن تجد لسنة الله, so pa pou trouv dan Allah so sunna, تبديلا. Zot pe trouv lemo sunnat Allah la, paret de fwa dan enn sel ayat, lemo sunnat Allah. Ankor enn fwa, mo pe redir, pena okenn plas kot pe mansionn swiv sunna Profet Muhammad. Mo pou vinn montre zot eski Allah ti donn li lotorizasion pou amenn enn lot teaching ki Koran. Mo pou montre zot kouma Allah finn warn mem Profet Muhammad, finn dir li ki pou arive si li amenn enn lot teaching, enn lot ansegnman ki seki Allah finn revele. Me selman seki mo pe expoz klerman. Profet Muhammad finn konplet so mision, li, hein, parfetman. Li pa finn azout nanye, li pa finn retir nanye, li finn kit Allah so liv ar nou, li finn ale. Se 200 an apre ki zot finn fer bann idol la, zot finn fabrik enn bann idol, ki zot azordi zot pe met asosie ansam avek Allah so liv, e sa bann idol la, zot pou lev ansam avek sa, tou bann ki pe swiv sa bann liv idol la. Se enn warning ki mo pe donn zot, zot pou lev ansam. Si sa bann idol la amenn ver Jannat, zot pou al dan Jannat. Me si sa bann idol la amenn ver lanfer, zot pou bizin prepar zot pou al dan lanfer. Li kler. Donk, nou al get prosenn referans kot pe mansionn sunnat Allah. Vwala, zot pou trouve, zot kapav lir verse la, e donk, nou finn fini explik bann ayat sunnat Allah. E vwala, wi. Vwala, sunnat al-awwalin, ena sunnat al-awwalin, ena sunnat Allah tou ladan. Bon, mo soulign sunnat Allah, hein. De plas pe mansionn sunnat Allah. Vwala. فلن تجد لسنة الله تبديلا. So pa pou trouv dan Allah so sunna. So finn trouv li la, ladan ena sunnat al-awwalin, deza ena sunnat al-awwalin, bann sunna, bann praktis, bann regleman ansien, bann regleman ansien. Isi, nou pe trouve ki pena okenn sanzman dan Allah so sunna. E ankor enn fwa, repet li, ولن تجد لسنة الله تحويلا. E pena okenn deviasion seki isi nou pe trouve dan Allah so sunna. Ankor enn fwa, nou finn trouve lor lekran Allah so sunna. فلن تجد لسنة الله تبديلا. Zot pa pou trouv dan Allah so sunnat ena sanzman. Kifer Allah finn servi sunnat Allah dan so liv ki li finn fer desann? Li finn montre nou ki pena okenn ot sunna ki nou sipoze swiv. E mo finn donn zot sa expoze la klerman, kan mo finn fer, mo finn montre zot ki Allah finn dir ar Profet Muhammad, اتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. Allah pe dir ar Profet Muhammad, swiv relizion Ibrahim, orizinal. Swiv relizion Profet Ibrahim. E ki regleman finn dir ki li ti parmi bann ki ti pe fer lapriyer 50 fwa par zour? Non, li pa'nn dir mem li ti parmi bann ki ti pe fer pelerinaz, li ti parmi bann ki ti pe fer boukou donasion, li ti parmi bann ki fer boukou bann bon aksion. Ki regleman ena dan regleman pli inportan? وما كان من المشركين. Li pa ti parmi bann ki ti pe met asosie. Azordi, mo pran langazman, mo pe dir, 99% bann dimoun, tou sa bann islamis ki pe vinn preach la, zot touzour parmi bann ki pe moushrikin. Tou bann ki pe vinn fer asosie, pe met asosie avek Allah. E zot pe vinn dir zot swadizan, zot tawhid. Me les mo expoz li klerman, mo dir zot, ofet, zot bizin apel zot bann moushrik tawhid, bann ki pe met boukou asosie avek Allah so houkoum, zot finn met asosie dan Allah so ideolozi, zot finn mem retir Allah kom propriyeter so din. Zot pe vinn met tou kalite dimoun kom propriyeter Allah so din, e zot pe fer biznes, zot pe gagn kas, zot pe ramas kas dife lanfer, mo pe dir zot, mo pe warning zot, zot pe ramas kas dife lanfer. Mo pe expoz mesaz la, tou klerman, mo pe met ayat Koran kler devan zot lor lekran. Mo pe met ayat Koran kler devan zot lor lekran, san ki mo demann zot okenn reward. Alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin. San ki mo pou pe demann zot mem vot, mo pa pou demann zot okenn vot. Okontrer, dezane, dezane, mo trouve mo finn konplet mo travay isi a Moris, e mo finn trouve sa pep la finn swazir rebelion e larogans. Me pou mwa, mo finn trouve, mo'nn konplet mo travay, se gran tan pou mo kit, pou mo ale, mo al kontign mo travay dan bann lezot pei, mo kontign fer mo bann zefor dan lezot pei. Donk, isi a Moris, mwa dan mo leker, mo ena trankilite ki mo finn pas mo mesaz an tout klarte. Mo pa la pou fors personn, zot pou trouve mem tou bann profet finn vini, zot pa finn fors personn, zot finn fer zot parkour, zot finn, ena boukou, kan zot pou get profet Ibrahim mem, li finn ne dan enn pei, e answit li finn mor dan enn lot pei, li finn deplase, li finn ale, zot get distans mem ki li finn deplase. Donk, nou travay, nou pou bizin kontign fer nou bann zefor partou. Mem profet Mousa, Moiz, zot finn trouve li finn ne enn pei, li finn al dan enn lot pei answit, parey koumsa mem. Mwa, mo pe bizin kontign mo travay. Isi, zot finn swazir rebelion, larogans, donk zot pou al rann zot kont kot Allah, kot sa ti konesans ki Allah finn permet mwa pou gagne la. Sa zefor ki mo finn fer la, ti kapav transform Lil Moris, fer li vinn enn trezor Dafrik. Me isi Moris, nou trouv ena koripsion, koripsion dan tou fason, dan tou sistem. Isi dan Moris, nou trouve ena kominalis, ena tou bann kalite lobstak. Plis ena lobstak de bann islamis, mem de bann salafi, de bann extremis, ki bann la vinn met lobstak dan Allah so semin, ki azordi, get nou sitiasion partou, mem dan Port Louis, mo get partou, kot bann la pe vini, pe vinn fer kouma seki nou pe dir 50 lapriyer par zour, me zot finn retir Allah kom propriyeter so din. E la, nou pe vinn dir bann la, vwala, nou pe kontign expoz bann referans ki trouv dan Al-Quran konsernan sunnat Allah. Vwala, isi nou pe trouv ankor enn fwa lemo sunnat Allah. Mo soulign li pou zot, lemo sunnat Allah. Vwala. Bon, klerman devan zot lekran, lemo sunnat Allah. Zot pe trouve la lemo sunna, sunnata Allah, sunnata Allah. Allati qad khalat fi ibadi. Konsernan, pe koz konsernan lereg d'Allah anver se serviter dan lepase. Lor tou so bann serviter dan lepase, Allah so sunna. E zot finn trouve dan Allah so sunna pena okenn sanzman. Donk, seki bann la finn fer, bann la finn ranplas Allah so sunna, finn fer nou krwar ki ena enn lot sunna ki nou bizin swiv ansam avek Allah so sunna, e zot finn amenn de santenn e de milie de lalwa, invansion, fabrikasion ki zot finn inpoz lor dimoun e zot finn konplik Allah so din. Nou al get lot referans kot pe mansionn sunnat Allah. Sapit 48, verse nimero 23. Sunnat Allah allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnat Allah tabdila. Zot pa pou trouv ena sanzman dan Allah so sunna. Vwala, lemo sunna la, pa kone ki trik zot pou vinn servi avek nou. Zot pou vinn dir nou, non, sa se enn lot mo. Vwala, mo finn soulign li pou zot, sunnat Allah. Ankor enn fwa, repete ankor, wa lan tajida li sunnat Allah, sunnat Allah. Zot pe trouv li lor lekran, de plas dan enn sel ayat, pe mansionn konsernan sunnat Allah. Kifer azordi, mwa ki pe bizin vinn expoz sa pou zot kler lor lekran devan zot, ouver Koran, pe montre zot, alor ki bann la pe gagn gro gro lape, pe ranpli zot kas, pe ranpli zot pos avek bann kas dife lanfer, zot pe vwayaze dan avion, zot pe al dan tou bann konfor, zot pe ale, zot pe kontign fer zot bann biznes, e zot pe met dimoun dan legarman, dan sek. Mo pe dir, seki zot pe fer, zot pe zwe avek Allah so din, zot finn tir Allah kom propriyeter so din, zot finn met bann lezot. Parey kouma Shaitan finn oule zot fer, samem ki zot pe fer, zot pe swiv lepa Shaitan. Alor ki zot ena pou al rann kont, pli inportan, mo finn dir, pli inportan dan Allah so relizion, wa ma kana minal mushrikin, pa parmi bann ki met asosie. E lor la, mo dir zot tou fel lor la. Tou sa bann ki pe preach lor Allah, tou inn fer lor وما كان من المشركين. Malgre ki kalite ou trouv bann la extrem lor extrem. Ou trouv bann la, letan ou pe get bann la lor labiyman, ou kapav panse se bann la, bann pli rightly guided. Me ofet, bann la zot ranpli avek moushrik, avek idol. Zot ranpli avek bann idol dan tou so form. Dan tou so form, Shaytan finn resi trik zot, finn fer zot pran bann lezot ansam shirk avek Allah. Mwa, mo finn dir zot, shirk la, li vinn dan form bann liv osi, ki zot pran bann lezot liv ot ki Allah so liv kom sours de lwa, kom met, kom selwi ki fer lalwa. Donk, sa bann liv ki zot pe swiv la, zot pou ansam avek sa bann liv la dan odela kot Allah. Si sa bann liv la dan Jannat, zot pou dan Jannat, san okenn dout. Me si sa bann liv la dan lanfer, donk prepar zot, dife lanfer ki finn rezerve pou bann ki pe kour manti, pe fer biznes lor nom Allah, pe met dimoun dan legarman e dan sek. Nou al get mintnan bann plas kot mansionn lezot sunna apart ki sunnat Allah. Nou trouv isi, ena sunnat al-awwalin. Pe koz konsernan bann sunnat, bann regleman de bann pep ansienn. Sapit 8, verse nimero 38. E parey, nou pou trouv sapit 15, verse nimero 13. Nou pe trouv ena konsernan sunnat al-awwalin. E ankor enn fwa, nou pou trouve isi osi ena sunnat al-awwalin. Klerman, zot pe trouve ena lemo sunnat al-awwalin. E kouma mo pe dir zot, lemo sunnat, zot pou pran lemo sunnat, zot al rod li partou dan Koran, zot pou al trouve ki seki mo finn dir, ena zis sunnat Allah, ena zis sunnat al-awwalin. Mintnan, mo pou vinn fer enn expoze klerman de enn ayat, kot pou prouv zot ladan, zot pou al gagn ide ki kalite desepsion bann islamis, bann islamis pe fer azordi, kouma zot finn sanz Allah so din konpletman e zot pe swiv lepa shaytan. Zot pe swiv enn din ki finn instrir par shaytan e zot pe swiv sa par la. E azordi, kan nou pe dir zot pa met asosie, وما كان من المشركين, pa vinn parmi bann ki pe met asosie avek Allah, zot dir ou non, zot pe met asosie. E anplis de sa, zot pe fer biznes. E anplis de sa, zot pe gagn profi. Zot pe gagn profi lor profi. E anplis de sa, zot met dimoun dan legarman. E anplis de sa, zot met dimoun dan sek. E anplis de sa, zot finn met laenn, laenn lor laenn. Zot finn met dimoun dan konfizion, dan siperstision. E azordi, dan okenn size, ou pe trouve bann la pa pe kapav vinn donn nou explikasion. Explikasion, kouma pou, mem konsernan sorselri, bann la pa kapav vinn donn nou explikasion. So, amenn bann lahwan al-hadis avek nou, zot vinn montre nou ki Profet Muhammad mem finn gagn sorselri. Alor ki dan Koran pe dir nou ki Profet Muhammad pa ti ansorsele, zot amenn hadis, zot rezet Allah so ayat. Samem ki bann la finn fer. Zot finn pran bann liv fabrike, ki finn fabrike par shaytan, pou zet Allah so bann ayat. Pou met aside, pou put aside Allah so bann ayat. E sa mo pe vinn expoze. Kifer bann la pa pe kapav vinn fas a fas? Ale, zot pa pe kapav vinn fas a fas. Mo finn trouve ki bann la pe fer bann interview atraver Zoom. Mo pe invit zot, tou sa bann ki pe fer biznes lor nom Allah, tou bann sek, Salafi, tou. Nou fer enn live interview lor Zoom. Mo vinn prouv zot ki zot pe fer biznes, zot pe, pa biznes, zot pe fer eskro lor nom Allah. Zot pe kouyonn dimoun, zot pe met dimoun dan sek e zot pe amenn dimoun dan dife lanfer. Mo pou montre zot ki zot pa finn konpran nanye dan Koran. Kouma zot finn pran Koran, zot met anba, zot pran enn container liv, zot met lao Koran. Mo pe invit zot, enn invitasion, tou sa bann la, nou vinn dan Zoom, nou koz an bien, an bien. Dayer, zot pe trouve toultan, depi mo finn preach, mo finn fer mo zefor, mo finn preach, malgre ki mwa, mo ankor zenn, me kan ou pe trouv bann la, zot, kouma dir, zot pli, zot aze, zot bann dimoun aze, zot pe trouve bann la pena mem lasazes pou koze. Lasazes la mem zot pena, dan zot fason ki zot koze. Me mo finn fer mo zefor pou mo pas mo mesaz san ki mo met mo hawa, mo dezir, san ki, va dir, mo vinn insilte dimoun, mo maltret dimoun, tousa. Me laverite, pou bizin dir li kouma bizin dir li. Mo pa kapav pran laverite, mo vini, mo met li anba zot lipie. Non, laverite finn fer pou triyonfe, pou flote, mem zot kontan li e zot pa kontan. Mem minorite of one person. Pou dernieman, si zot pa konpran, dan Koran, ena tou dan Koran. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sov zot mem e sov zot fami depi dife lanfer. Sa dernie opsion ki pou reste pou mwa e pou tou bann ki pe lite dan Allah so semin, sa dernie opsion ki nou pou reste. Me mintnan, nou al get sa, Sapit 17, verse nimero 77. Nou get sa ayat la kler la, hein? Vwala. Sunnata man qad arsalna qablaka. Vwala, lemo qablaka. Lemo qablaka vedir avan twa. Min rusulina. Parmi nou bann rusulina, parmi nou bann messengers. Wa lan tajida li sunnatina, e to pa pou trouv dan nou sunna tahwila. Pa pou ena okenn sanzman dan nou sunna. Get isi ki pe dir la, pe dir lemo sunna. Zot trouv lemo sunnat la? Lemo sunna koumansman la. Lemo, premie mo dan ayat la, se sunna. Zot trouv li la dan Koran, bann la inn kasiet, zame inn montre zot. Me la, zot pe trouv li la, hein. Isi, pa pe fer biznes lor nom Allah isi. E zot pe gagn zis ayat Koran, Allah so bann ayat. E zot fer kafara avek Allah so bann ayat, zot pa pou rant dan Jannat osi lontan ki enn samo pa pas atraver enn trou, enn zegwi. Mo pe dir zot, retourn Allah propriyeter so din. Pwin final. Retourn Allah propriyeter so din, se Allah ki deside, se Allah ki malik, e pa met nanye asosie avek Allah. Nanye dan okenn form, ni okenn profet, ni okenn archanjel, ni okenn anjel, ni okenn liv kom sours de lwa. Vwala isi, sunnata man qad arsalna, e ki nou finn anvwaye qablaka. Lemo qablaka. Zot finn trouve qablaka? Avan twa. Avan twa, se avan profet Muhammad. Pe koze ena enn sunna ki finn anvwaye avan profet Muhammad, ki existe depi la, ki finn anvwaye parmi nou bann rusulina. Wa lan tajida li sunnatallah tahwila. E to pa pou trouv dan sunnat Allah sanzman. Efektivman, zame zot pou trouv dan Allah so sunnat sanzman. Kan Allah finn dir dan enn plas pa kokin, pa ena okenn plas ki li pou vini, li pou dir, ok, zot kapav kokin tigit. Parey kouma bann islamis inn fer nou krwar, zot amenn bann lahwan al-hadis, zot dir ou gagn drwa al kokin kafir, zot amenn bann regleman avek ou, zot amenn bann lahwan al-hadis avek ou, zot dir ou gagn drwa kokin kafir. Kan dan Allah finn donn nou enn komannman, li dir ou pa kokin, ou pa kokin. Kan Allah inn donn nou enn komannman, ou net, ou bizin dir sami'na wa ata'na, nou finn tande, nou finn obeir. Donk, efektivman, dan Allah so sunnat pena okenn sanzman. Kan Allah inn dir, wa ma kana minal mushrikin, pa parmi bann ki met asosie. Nou pa met okenn asosie. Zot met asosie, zot fer 50 lapriyer, zot fer 500 lapriyer par zour. Prepar zot pou al rann kont kot Allah, si zot pe met asosie avek Allah. Samem pli grav ki ena. Get dan relizion, kan Allah pe dir ar enn dernie profet, pe dir li, ittabi' millata Ibrahim, swiv relizion Ibrahim. Ki Allah finn satisfe vreman avek profet Ibrahim? Ki aksion ki Allah inn satisfe avek profet Ibrahim? Pa pe koz konsernan li fer lapriyer, li met zoli linz, li finn fer boukou donasion, me mem pa lor san de batay, li pa finn mem al lor san de batay. Ki li ti ete? Wa ma kana minal mushrikin. Li pa parmi bann ki met asosie avek Allah dan ninport ki form. Se sa ki mo pe dir zot. E azordi, mo pe donn enn temwagnaz, mo pe dir zot, 99.99% zot pe met asosie avek Allah san ki zot kone. Me la, mo finn vinn dir zot, mo pe dir zot, pa met nanye asosie avek Allah, ni profet Isa, Zezi, fis de Mari, Mariam, ibn Mariam, ni zot kapav pran mem profet Muhammad, zot met egal avek Allah. Zot pa pou kapav. Zot pe fer koumsi, kan Allah pou desid pou met enn dimoun dan lanfer, profet Muhammad pou kapav vini pou tir zot dan lanfer. Servi zot lozik. Be finalman, kisannla ki pou desid ki pou al dan Jannat, dan lanfer? Se pa Allah, se profet Muhammad. Ki zot finn fer profet Muhammad vini la? Zot pe fer, seki zot pe fer, zot fer Allah vinn koumsi enn sekreter. Allah vinn sekreter li. Vedir profet Muhammad pou dir non, be, sannla pa met li dan lanfer, sannla mo dimoun sa, be, Allah, ok. Servi zot rezonnman, zot lozik, zot ena pou al rann kont kot Allah. Tourn ver seki Allah pe dir dan so bann ayat, mo pe montre zot klerman, profet Muhammad finn konplet so mision san okenn dout. Li finn kit enn liv, enn testaman an tout klarte avek nou. Nou lib pou swazir. Mo pe expoz zot klerman Allah so bann ayat, klerman, mo finn montre zot lemo sunna. Tou bann mo ki bannla finn servi, mo pou montre zot enn bann teknik ki bannla servi. Kouma zot fer enn bann manipilasion, enn bann mo, enn bann ayat, zot rod amenn zot bann idol pou met inpoz lor nou, pou met fardo lor dimoun, pou met bann lobstak lor Allah so semin. Mo montre zot kouma bannla manipil enn bann ayat ankor, kan enn lot size, mo pou vini montre zot. Eski ati'u ar-rasul, obeir le mesaze, vedir al swiv bann liv fabrike 200 an apre? Mo pou vinn expoz sa, ki vedir obeir le mesaze. Mo vinn montre zot dan Koran mem, Ki vedir obeir lemesaze? Bon, mo koz zot enn bann ayat Koran ki bann la, dezesperaman, zot finn esey manipil sa bann ayat Koran la pou amenn zot bann idol, afin ki zot kapav kontign zot bann gro, gro biznes ki pe fer zot boukou bann profi, pou zot kapav kontign ramas zot kas dife lanfer, met dimoun dan legarman, dan sek. Donk, zot finn gagn mesaz an tout klarte. Mo pe redir zot ankor enn fwa, retourn Allah propriyeter so din. Enn pwin se tou. Retourn Allah propriyeter so din. Retourn ver seki Allah finn fer desann. Retourn ver seki Allah finn fer desann. E pa met okenn asosie avek Allah. Nou bizin separate seki apel revelasion avek bann fabrication, revelasion versus bann fabrikasion. Nou retourn ver orizinal, ver seki Allah finn fer desann. Retourn ver Allah Wahid. Retourn ver laverite, ver iltim verite. Nou tou nou pa pou al rann kont. Sa bann savan la pa pou al rann kont, zot finn trouve dan Koran kouma, kan pou ariv zour, bann la pou demanti zot, sakenn pou demanti zot kamarad. Sakenn pou demanti zot kamarad. Zot pa pou al rann zot kont pou zot mem, personn pa pou rann zot kont pou zot. Ni zot bann lider, ni zot bann sef, ni zot bann amir, ni zot bann imam pa pou rann zot kont. Sakenn pou rann zot kont pou zot mem. Donk la, zot finn gagn klerman expoze lemo sunna selon Al-Quran. E zot finn trouve tou bann expoze ki mo finn fer selon Al-Quran, zot pou trouve bann la personn pa pou kapav refite. Parski zot finn trouve an tout klarte, Allah donn eritaz, konesans diliv a selwi ki li oule, e li donn al-hikma a selwi ki li oule. Sa zot finn trouve, personn pa pou kapav vinn fer fas avek nou konsernan Koran. Konsernan bann zistwar dormi dibout, sa zot kapav vinn rakont nou, parski zot ena enn gro biznes a defann. Bann la ena enn gro biznes a defann. Mwa, mo pena, mo redir zot ankor enn fwa, mo pena okenn personal interest pou defann. Okontrer, zot pe trouve ki kalite persecution, ki kalite pe bizin afront tou sa bann lanpir la. Tou sa bann lanpir islamis ek sa bann lanpir islamis, zot pe bizin afront tou sa la, zis akoz Allah, akoz nou kontan Allah, akoz nou ena lafreyer pou Allah, nou kontan Allah. Allah al-awwalu al-akhiru. Pou mwa, kouma mo finn dir, Allah pou mwa pli inportan ki mem Jannah. Allah pli inportan ki tou. Parski dan Koran mem dir, ena, zot tou pe galope, zot pe fer santaz avek Allah zis pou gagn Jannat, pou gagn hour dan Jannat. Alor ki dan Koran dir, "Wa ridwan minallahi akbar." Lagreman d'Allah, lasatisfaksion d'Allah, sa enn supreme success. Si mo pou trouve, si Allah permet, mo fer enn video lor success selon Al-Quran, sikse, mo vinn montre zot ki nou bizin fer pou nou gagn sikse selon Al-Quran. E la, zot finn gagn expoze an tout klarte, se a zot, zot lib pou swazir eski zot pou swiv seki Allah inn fer desann, eski zot pou swiv Allah, so din, oubien zot pou al swiv seki Shaitan finn fabrike pou zot, e zot pou ansam avek zot fabrikasion kot Allah, kan zot pou al rann kont kot Allah. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.